Raksha Dario, Late Nobar Pemani Bago, Cimitu Pesani Kopalo, Jumjawo, Kelaika. Này đi ra hai nó qua phải bro này tin rok bagai nó bị sinh rok joto kethero haka tiro haka tingra rok joto thangka baikha yang joto current khuti rok bai thangka lama rok bufang baik lekha waisa bai nai ji lama rok waisa ko phung baikha baige current star ni number tong narok kisa sahode yang current khuti rok baik lai jak hiai kisa sahoi redi oborok to baik ka nai di nok ni hal rok ma hai ong pai bekha pura kerkha wai sabai nogro khoi bekha pura